Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mang ramuti hati-hati doh pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhantai. Amin. Shalom manginang, selamat pagi dan sekali lagi Bapak Ibu Saudara-saudara, selamat Natal yang kedua manginang secara khusus bagi Bapak Ibu Saudara-saudara Jemaat HKBP dimanapun berada. Di tengah-tengah kesibukan kita mungkin yang sedang dalam pergumulan, yang sedang mudik, mari kita sempatkan Bapak Saudara-saudara, taingok ma di huriata mar Natal na padua hon dope hita, pesta padua hon parningotan ari hadutuwun itu hatta Jesus Kristus. Ari bolod do natahalasot sadarion, marningot asinirohan di debatahan naso habilangan naso tarasam, ima marhiti hadutuwuni anak nana sasadai nagabe sibalua dihita hajol maut. Tapi mardong atang yang tuaka dongan sisolho ale-ale huria nang parhalado di dia pehitan ng maringana na manginang dan tatangi homa hatan itu hatta di pesta padua hon Natal sadarion Heber sada ayat sada sahatu ayat opat. Jot-jot jala ragam na jolo pabahin ni debata mamakulingi akka amai marhite akka panurirangi. Alai di akka arina parpudio di pakulingi do hita marhite sian anaki. Ibana do di pabakit gabe sitean parluhutani. Jala marhite-hite ibana do ditoppa akka hasiangani. Silam ni hasangapon na doho suman ni hadirion na do ibana. Jala diusung do parluhutani marhiti-hiti hatana na marhagugo oni. Jala dung dipadupa ibana hayason sianak kadosa. Hudul do ibana tu siamun ni hatongamon na dikidjangi. Songon surung ni gornan na tinian nai na mangatasya kasuru-suruan. Songon nido surung ni hasangapon na martibakon na sida. Demikian firman Tuhan. Kadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus di pesta padua hon Natal sadarion di pakulingi hatan itu hatta hita jala laus ido di bahet topik ni minggu padua honon yaitu Yesus do silam hasangapon ni debata Yesus cahaya kemuliaan Allah. Di patuduhot tuhita kadongan na hinaholongan pabuah Yesus do hatarida ni hasangapon doho hamuliau ni debata di portibio. Siala Jesus do silam ni hasangapon do hamuliau ni debata dibaheni marhiti epistel sadarion disosoi hita asa totong ingot madok mauliade mamuji-muji debata. Amin. Amanginang molo di epistel di pesta Natal na padua honon sian Psalmen 145 ayat 8-10. Secara khusus amanginang di pakulingi hita di ayat 10 madok mauliate masudi jadi-jadiamu tuho ale Jehovah jala dipuji akka nania siamu doho. Di dalam Yesus kita bisa melihat kemuliaan dan hasangapon ni debata. Hamuliaon na marhahomio doya kamanginang. Sialani holana kana makaporsiai Kristus Yesus do na bui mernida kemuliaan Allah di dalam Kristus. Alanido bahena dido Apostel Paulus aiha oto odo hata taringot tu silangi dia kana lahomago. Manginang kita mengimani di dalam Kristus Allah hadir bersama-sama dengan kita. Allah turut merasakan penderitaan kita. Maka dikatakan di Heber 1 ayat 7 manginangate. Didok disi jaladung dipatupa ibana hayason sian akadosa. Dalam kehadiran, kedatangan Yesus di dunia ini. Ibana payason akahadusota. Jalaboy hitamu sepajupa doho hamuliaon ni debata. Amanginang,
diragamnya kana masa na taadupi nuaing pergumulan yang berat, masihkah kita bisa melihat cahaya kemuliaan, ya, cahaya kemuliaan Allah dalam kehidupan kita? Ala juk do jala memang itu hajol maun molo sosorro akasi taunon gabe soboi taida aka haulion dohot aka nadinggan namasa digoluta pergumulan penderitaan cenderung mengajak kita untuk melupakan hal-hal baik dalam kehidupan ini. Di bahini yang manginang eleh-eleh nami songon naposo ni debata tu songoni penuai ngaka pergumulani na taadopi, janganlah sampai kita tidak mampu lagi melihat terang kemuliaan Allah dalam kehidupan kita. Mungkin saat ini engkau sedang bergumul karena ekonomi, karena bencana, ya, karena penyakit. Jangan sampai engkau merasa bahwa Allah tidak sayang padamu. Jangan engkau sampai tidak bisa melihat hasangapon doha mulion ni debata dingolum. Ai godang doa kanadinggan, godang doa kahaulion. Napi na tu pani debata dingoluta. Ala ni do baina dipasunggul hot panura heber dia sada jot jalaragam na jolu pabahen ni debata mama kulingi akka amai marhiti-hiti akka panuri range. Penulis kitab Heber mengingatkan mereka bahwa banyak cara Tuhan untuk menghampiri, untuk berbicara, untuk menyampaikan firman-Nya bagi umatnya. Ada yang mengenang ada. Jadi sotung lupa hita ragam dalam ni debata lahu pasuduhon hasangapon do hamuliau do hatongamon na di bortibion. Bahkan melalui penderitaan sekalipun Allah menunjukkan kemuliaan dan hasangapon nak. Marhiti hama memang ini. Marhiti hama mati dohot hahiyon ni Kristus Yesus. Bahen na dido disiak ka manginang hudundo iba na tu siamun ni hatongamun na digijangi dipasunggul hot tu ita manginang. Bahwa dalam penderitaan dan kematian sekalipun terang kemuliaan Allah itu ada menemani kita, bersama dengan kita. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudara, jangan berhenti-henti untuk mengucap syukur, mengucap terima kasih kepada Allah Bapa, walaupun dalam situasi pahit sekalipun. Sahalinari, ay hola nakana porsea tu Kristus Yesus do, nabui madok mauliat itu dibata, jalabui mamereng hamulion ni dibata sendiri dingoluna. Orang yang tidak percaya Kristus tentunya tidak akan bisa mengucap syukur dan tidak bisa melihat terang kemuliaan Allah. Ya, itu orang yang tidak percaya kepada Kristus tentunya tidak akan bisa melihat itu amanginang. Tidak percaya akan hal itu. Ale yang gohita akan ong hinokok ni mudar ni Kristusi totong mahita mamuji-muji madok moliate tu debata Allah dipatuduhon do tu hita hasangapon na hamulion na marhiti haroroni Kristusi jala tarida mei di hamamate doho haheyon ni Kristus. Maka momen Natal kedua ini mari kita pakai untuk merenungkan kasih setia Tuhan, ya, merenungkan kasih setia Tuhan supaya kita dimampukan untuk melihat kemuliaan Allah dalam kehidupan kita. Amanginang dipasu-pasu Tuhan tamahamu saluhutna. Margogo mahamu deragam niya kanamasa na niya dopa muna. Martua dua kana tumangihon hata ni debata jalan hopiopsa, diperbadiai debata si pardami mahamu gebisunding ganjala diramoti marohan ng pikiran muna. Ya sohasurahan saharo di haroron itu hatta Jesus Kristus si paluay. Amen.